Sinampulan ko na yan kanina. Yung pansit. Ayan. Ako ang unang tumikim mga kaibigan. Tapos, pansit. Buksan mo nga daw yung pansit, eh. Pansit. Sarayin mo yun. Pansit. Ayan. Diba? Hindi naman mawawala ang pansit pag New Year, diba? Or Christmas or anything na party. Wala tayong malagkit. Ay, ganun pala. Barbecue. Bili ni si Madam ang nagbili niyan. Barbecue. Doon yung siya mag-iihaw. Ayan, guys. Happy New Year sa ating lahat. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, guys. Cheers! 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 Yala! Cheers! Cheers! No niño ya llegó, ahora deixa cadê as composturas fazem tudo. Não tá em casa, festa no Brasil. O Bruno tá em casa, festa no Brasil. O Bruno tá em casa, festa no Brasil. Festa no Brasil, festa no Brasil.